Hiya guys, croeso nôl I PopT. Hey, pwy ti? Helo, Siencyn I fi. Brawd, bach, Cadi. Fi'n goffod copio Siencyn am 24 awr. Ie, ond cyn I ti'n neud na... Ie, ond cyn I ti'n neud Na? Na? O'n i'n mynd i'n neud? Nes i'n neud thing? Da iawn. Joca, dim copio fyla, copio daily routine Siencyn. Da iawn, Cadi, da iawn. Ond cyn I ti'n neud o'n i. Cyn I ti'n neud, mae'r gwylwyr yn neud rhywbeth. Mae'r gwylwyr angen hoffi'r fideo a Tanysgrifia. O ie, a hefyd, maen nhw angen gadael sylwadau? Ie, yn y blwch sylwadau isod. Na ti. A fe. Ok, Siencyn, siarada fi trwy dy ddiwrnod. Be ti'n neud yn y bore? Fi yn deffro. Yw beth gyntaf fi'n neud yn y bore? Lle da I ddechrau? Ie, deffro ti a... Hanner awr di naw? Brilliant, ideal. Pam ti'n y shower fel pa fel products ni'n sôn? Just dŵr a shampoo a body wash. So, ti'n mynd iwsio conditioner yn unrhyw ffordd? Na. Weithio mynd â fi fel peth yma fel 2-in-1. So mae fel shampoo a conditioner yn gilydd. Mae hwnna'n eitha da, ond dwi'n dibynnu be fi'n prynu really, pan fi'n prynu pan shampoo. Right, so just Os fi'n shower... ffeindio 2-in-1, na'n cael ei 2-in-1. Iawn, okay, so just shower, shampoo, body wash. Digon sifil. Digon sifil. Cool, so ar ôl cinio, beth wyt ti'n neud fel arfer wedyn? Fi usually yn paratoi fy hun ar gyfer pêl-droed. Ni'n mynd â ti i'r parc a ni'n mynd I neud sesiwn pêl-droed. So, ar ôl hwnna wedyn, beth yw fel dy night time routine di? Wel, fi'n cael y shower, so just mynd I gwely. Be mae Siencyn licio wneud yn ei amser sbar yw mynd I sesiynau, ymarfer, pêl-droed. A ti am gynnal un gyda fi nawr yn dwyt ti. So, gweud wrthai beth mae fe'n cynnwys. Wel, amser hyn o'r tymor. Ie. Mae gemau cyn dymor I gael a mae rhaid I ni mynd yn ffit. Achos ni wedi cael mis a hanner I ffwrdd o'r gêm. Ie. Mae pawb yn mynd ar holidays a popeth fel la. So, ni'n mynd I wneud sesiwn eitha intense. Ie. Bach o ffitrwydd a wedyn bach o sgiliau pêl hefyd. Byddai'n gobeithio yn chwysu a wedi datblygu sgiliau fyd erbyn diwedd y sesiwn. Croesi bysad! Banta ni! Ond cyn I ddechrau, mae pob chreuwr da, pan maen nhw'n ymarfer, maen nhw'n gwisgo un o'r rhain. So, mae'n ti wisgo un o'r rhain. Mae'n arogl neis chwyslyd gyda fe. Hwna'n disgusting, mae'n Profarno, please. Nice. Barod am ymarfer can. Iawn, oce. Cadi wedi ymestyn. So, be ni'n mynd I wneud yn gyntaf yw, ni'n mynd I wneud bach o sgiliau gyda'r trad a driblo. Be mae Cadi mynd I wneud? Mae'n mynd I driblo mewn a mas trwy'r cones ac yna pasio'r bêl I fi a mae'n mynd I wneud yna 5 gwaith cyn stopio. 5 gwaith. So, mewn a mas. Melyn. Coch. Gwyn. Seithi. Okay. Gwyn. Coch. Melyn. Seithi. Reit, ti gorffen. So fe, fi di blino jyst yn edrych ar o ti'n neud na. Ti di gweithio really galed, ond mae da ni un peth arall I wneud. So hwnna'n iawn, guys. Ni'n mynd I wneud cystadleuaeth. Keep it please. Os ni'n gwybod joio cadw'r bêl I fyny. Fi'n credu mewn record fi yw 2. 2? Alright, oce. Wel, dwi'n siarad cael 5. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, wey! Just, na, they're good. 3, 4. Oh! 1, 2, 3, 4. Ah! 1, 2. I Cadi record newydd 4. Waw.
Siwt ti'n meddwl nes i? Fi gweld gwell, fi wedi gweld gwath fyd, so... Ie, Fi bod yn neis o le. Ie, oedd e'n shocking. Oedd e'n absolutely shocking. Sa'i meddwl byddai'n dilyn dy rŵtin di yn fian. Ond fi'n credu na i stico gyda rŵtin fi, stica di gyda rŵtin ti, a byddwn ni'n iawn. Byddwn ni'n joio. Byddwn ni'n joio. Ta beth, fel ydych chi'n mynd o dechrau, cofiwch i danysgrifio i hoffi'r fideo yma os chi eisiau gweld mwy o Siencyn, ac i ar sylwadau yn y blwch sylwadau, ond tan fideo nesaf, ta-da! Bye guys, bye.